raskelt on läinud. Selliseid väga helgeid hetki ilmselt on hakanud tulema nüüd, kui lõpuks infosüsteemid on valmis, sellepärast, et ega alguses oli see suur käsitöö ja selline iseloomine, hästi palju lihtsalt koostööd ja usku sellesse, et see meeskond, kellega me seda teeme, on hästi tugev, hästi motiveeritud ja tagasi teed ei ole. Ma arvan, et kõige üllatavab on see, et kogu see meeskond Sotsiaalministeeriumis on sellest nii-öelda eluga läbi tulnud, et inimkaotusi pole olnud ja nad on kõik endiselt alles. Thank you.